leḷọk e ñan lañ. Ṃokta jān bōk lōñḷọk e, ear leḷọk naan in kapilōk kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar ñan armej ro ear kāālōt er bwe ren an rijjilōk. Iuṃwin 40 raan ālikin an mej, Jisōs ear waḷọk ñan er elōñ alen. Ilo wāween ko rej lukkuun kaṃool ke emour, raar lo e, im ear kōnono ippāer kōn aelōñ in Anij. Ke raar kweilọkḷọk ippān doon, ear ba ñan er naan kein: Koṃwin jab eṃṃakūt jān Jerusalem, ak koṃwin pād im kōttar men in letok eo Jema ear kalliṃur kake, im iar kōnnaanōk koṃ kake. Bwe Jon ear peptaij armej kōn dān, ak ḷọkin jet raan koṃ naaj peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Ke rijjilōk ro raar kweilọk ippān Jisōs raar kajjitōk, Irooj, kwōj bar kajutak aelōñ eo ilo Israel kiiō ke? Jisōs ear ba ñan er, Jema wōt ej kajejjet iien ko im raan ko kōn maroñ eo an. Im ejjab tōllọkemi bwe koṃwin jeḷā iien eo, ak koṃ naaj obrak kōn kajoor ñe Jetōb Kwōjarjar ej itok iomi. Im koṃ naaj rūkwaḷọk kōn ña ilo Jerusalem, im ilo aolepen Judia im Samaria, im ñan ijoko rettoḷọk tata ilaḷ. Ālikin an ba men in, ke rej kalimjeke, ear bōk lōñḷọk e ñan lañ. Im juon kōdọ ear pinej mejeir jān e. Ke emootḷọk im rej reilikḷọk wōt, ejirmiñij an ruo eṃṃaan rej nuknuk mouj jutak iturier. Erro ear ba, Ri Galili raṇ, etke koṃij jutak ijeṇe im reilōñḷọk? Jisōs eo eṃōj bōk lōñḷọk jān ippemi ñan lañ, enaaj bar jepḷaaktok ilo ejja wāween in wōt. Āinwōt ami lo an weaak lōñḷọk. Innām rijjilōk ro raar jepḷaak ñan Jerusalem jān Toḷ Oliv, eo enañin 8 ṃail jān jikin kweilọk eo. Raar deḷọñ ilo Jerusalem im wanlōñḷọk ñan ruuṃ eo rej jokwe ie: Piter, Jon, Jemes, im Andru, Pilip im Tomas, Bartolomew im Matiu, Jemes nejin Alpiōs, Saimon ri-kōjjejetto, im Judas nejin Jemes. Emakijkij aer kōn koba ippān doon im jar, er kab kōrā ro, im Meri jinen Jisōs, im ṃaan ro jatin Jisōs. Jet raan tokālik, ear wōr juon kweilọk an ro rej tōmak. Enañin 120 uwaer. Im Piter ear jutak in kōnnaan im ba, Ro jeiū im jatū, ej aikuj in jejjet jeje eo ej kwaḷọk an Jetōb Kwōjarjar kanaan ilo naan ko an Devid, kōn Judas eo ear tōl ro raar jibwe Jisōs. Judas ear ṃōttad ilo doulul in ad, āinwōt eṃōj kar kāālōt bwe en wōr kuṇaan ilo jerbal in. Ṃani eo Judas ear bōk jān pepe eo an ebōd. Ear wiaik juon wāto kake, ijo ear buñ im mej ie. Ear potak lọjien im kwaḷọk aolepen kobban. Aolep ro raar jokwe ilo Jerusalem raar roñ men in. Innām raar ṇa etan jikin eo ilo kajin eo aer make, Akeldama, meḷeḷein wāto in bōtōktōk. Āinwōt eṃōj je ilo bok in Sam ko, En ejjeḷọk kobban ṃweo iṃōn, ejjeḷọk juon jokwe ie, barāinwōt eṃōj je, juon en pinej jenkwan ilo jerbal eo an. Kōn men in, en wōr juon eo ej kobatok ippād ilo ad ri kaṃool kōn jerkakpeje eo an Irooj Jisōs. Ej aikuj in juon iaan ro raar pād ippād iuṃwin aolepen iien ko Irooj Jisōs ear itoitak ippād. Ij jino jān iien eo Jon ear kwaḷọk kōn peptaij eo an, ñan raan eo raar bōklōñḷọk Jisōs ñan lañ. Innām raar kāālōt ruo eṃṃaan, Joseph eo etan Barsabas, āt eo juon Justus, im Matthias. Innām raar jar im ba, Irooj, kwōjeḷā būruon armej otemjej, im kiiō kwōn kwaḷọk ñan kōm wōn iaan ḷōṃarein ruo kwōj kāālōte, bwe en bōk jerbal in rijjilōk eo Judas ear joḷọk bwe en ilọk ñan ijo ejekkar bwe en pād ie. Ālikin men in raar lulu kōn etaerro bwe en waḷọk juon iaer. Āt eo ear alikkar ej Matthias, im raar kobaḷọk ippān rijjilōk ro 11. Kaṃṃoolol im kautiej Anij kōj kwōpejde. O Irooj, koṃṃool, koṃṃool kōn juon raan eṃṃan Irooj, koṃṃool kōn juon jibboñ jej itok im lewōj nōbar im kautiej Irooj. Koṃṃool bwe kwōj juon Anij eo, kwōj juon Anij in kake, kwōj juon Anij eo is the only God, Lord, and we just want to give you praise and glory for what you do, Lord. Thank you for waking us up this morning. Thank you for waking us up from our sleeps. Thank you, Lord, because you give us everything that we need in this life and everything that we have, Lord. We thank you, Lord. And before we come and just pray, Lord, we ask that, Lord, you forgive those who have done wrong to us. And Lord, forgive us if we've done any wrongs to you, Lord. Forgive us of our unknown things that we've done wrong, Lord. We just want to thank you, Lord. We thank you for our pastors. We thank you for our leaders. We thank you for our kids. We thank you for everything, Lord. And we just thank you for our jobs, Lord, in Jesus' mighty name. Jen jar kōn ṃadṃōd, jitōñ in rear, reilik, iaañ, idaak, bwe Anij en kōtḷọk armej ro an Kings. Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Rikaki Boṇōn, koṃṃool ke tōl kōj, koṃṃool. Come on. Jar ijo kwōj pād ie jen jar. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok. Ilo jibboñin rainin kōmij leḷọk peim, kajjitōk peim ñan North Side. Irooj Jisōs, kōmij jar kōn am armej, kōmij jar kōn likao im jiroñ rein. Irooj Jisōs, kwōnaaj letok ñan kōm, kōjerbal kōm ñan am diwōjḷọk im reach out im bōktok er. Irooj, rein rej pād ilo ta kein, Irooj Jisōs, bwe jab buñbūruoṃ kaki, kōmij jar bwe kwōn jino kōmeok men kein rej bōki. Kōmij jar kōn rein rej addict ilo drug, Irooj Jisōs, rein rej jab wia kōn men kein, Irooj Jisōs, bwe jab buñbūruoṃ, Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj er ilo jibboñin rainin, kōmij jar im lewōj er im tōmak, Anij Jemem ilañ, bwe kwōnaaj letok ñan kōm armej, letok ñan kōm kajoor im peran ilo am diwōjḷọk im kwaḷọk ñan North. Irooj Jisōs, kōmij jar kōn North bwe kwōn itok, kōn jar kōn North bwe enaaj itok im kōṃṃan oktak, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn būrueir, Irooj Jisōs. Irooj, kōmij jar im lewōj South Side, Anij Jemem ilañ, kōmij jar kōn baby, Irooj Jisōs, jar kōn baaṃle kein, Irooj, im rej kappok uwaak ñan mour kein aer, rein rej jab ilañ ñan jikin jar. Irooj, ilo jibboñin rainin kōmij jar im tōmak kōn kwōnaaj bōktok armej, kwōnaaj letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo am diwōjḷọk im kōnono. Irooj, kōṃṃan bwe naan ko aṃ en naan in kalōk im naan in jipañ, naan in bōktok im naan in kōṃṃan oktak ilo būrueir, Irooj Jisōs. Kwōnaaj letok ñan kōm kajoor, Irooj, ilo am diwōjḷọk im bōktok er, Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj North, South, East Side, Irooj Jisōs, ilo jibboñin rainin bwe kwōnaaj bōktok armej, Irooj Jisōs. Irooj, bōktok jān ta kein rej dāpij mour kein aer, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn stronghold, Irooj Jisōs, ñe ewōr mour in pālele, Anij Jemem ilañ, ñe eñin stronghold ej dāpij mour kein aer jān aer itok im kōṃṃan oktak, Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj er bwe kwōn kōṃṃan oktak ilo būrueir, barāinwōt ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Irooj, kōmij jar im lewōj er ilo jibboñin rainin, kōmij jar im lewōj West Side, Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj aolepen area kein ilo West Side. Kōjerbal kōm, Irooj Jisōs, bōktok armej rein, Irooj, kōmij jar ilo jibboñin rainin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etan Nejūṃ Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ. Jerbal 2:1 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro rej tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃṃakaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko reurur rej wiaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb Kwōjarjar kōmaroñ er. Rikaki Mario, koṃ ke tōl kōj? Yes, Holy Spirit, come. Encounter in our lives, encounter within our people. Yes, Jetōb Kwōjarjar. Yes, Lord. Use them, Lord. Jesus. All flow, Lord, and I pray that, Lord, you continue to use them, Lord. Use the Holy Spirit in the name of Jesus. Yes, Lord. I do, Lord Jesus. Yes. Jesus. Jen jar kōn finance, kwaar kajjojo. 3.5 million monthly Maui, Dallas finance, 30,000 monthly Springdale, 15,000 monthly ilo Fayetteville, 30 monthly ñan FIC, 50,000 monthly ñan Enid finance, im goal ko an kajjojo Marshallese extension. Matthew 6:11 ej ba, letok ñan kōjām rainin. Kōrā in Pina, kwōmaroñ ke jar kōn finance? Hallelujah, Jisōs, kwōj Anij eo me ej make wōt, kwōj Jehovah Jireh, eo ej kake. Anij in kake ñan kōm, ilo jibboñōn rainin kōmij lewōj finance, lewōj kajjojo rein im rej mālejjoñ eok. Ña ij jar Irooj bwe kwōnaaj letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ, bwe kōmin jeḷā prioritize ta ko ṃoktata, bwe ren ṃoktata ilo am mālejjoñ eok ilo men in jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Letok ñan kōm kobban peim bwe en wōr ilo iien otemjej ilo am itok im an mejaṃ bwe kōmin mālejjoñ eok ilo leḷọk ko am, ilo tithe and offering, ilo daily seed, ilo men in joortak ko jet, ilo kajjojo event, ilo kajjojo service kein kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin maroñ in challenge e kōm make. Kōmij jar lewōj family kein, ña ij jar bwe kwōnaaj meet e aolepen aikuj ko aer ilo wiik in, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren bwe aolepen bill ko aer, aolepen ta ko rej aikuji ilo kapijuknen. Ro rej aikuj jikin jokwe, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām. Kwōnaaj letok favor eo aṃ ilo jibboñōn rainin im kōṃṃan bwe en waḷọk aiboojoj eo aṃ. Ro rej leḷọk ilo online, ilo service kein aṃ, ilo kajjojo iien, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er ilo kapijuknen ko aer, ilo jikin jerbal ko aer, raise im promotion enaaj bōk jikier. Kōmij jar bwe kajjojo ri tōl rein ilo Kings renaaj jet armej ro renaaj mijak eok kōn jeraaṃṃan ko ilo am pokake eok. Irooj, kwōj ba pokake eṃṃan jān katok, im eñin men eo kwōn likūt ilo būruōm bwe kōmin pokake eok ilo jinoin jeraaṃṃan ko am, ilo am bōktok aolepen leen jeraaṃṃan ko am im lewōj ñan kwe Irooj bwe kwōn kwaḷọk ilo kajjojo raan. Ña ij jar Irooj bwe kwōnaaj bōktok ñan kōm Irooj financial ilo wiik in, daily bread eo an rainin kwōnaaj kake im kōṃṃan bwe lañlōñ im ṃōṇōṇō en bōk jikin. Kōmij jar kōn 3.5 million ilo Maui bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en flow in ilo kajjojo allōñ. Enaaj paid off aolepen loan kein, aolepen expenses kein, ta ko raikuj in pay off. Kōmij jar bwe resources enaaj itok jān north, south, east im west. Kajjojo armej ro rej leḷọk, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren lo leen jeraaṃṃan ko. Aolepen ine kein kōmij kōṃṃan bwe ren, kōmij katōk ilo kajjojo Sunday, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren elle kōn 30 im kōn 60 im kōn 100. Kōmij lewōj finance in an Springdale. Jar kōn 30,000 ilo kajjojo allōñ, kwōnaaj kōṃṃan bwe en flow in. Kajjojo ri tōl rein ilo Springdale, kwōnaaj letok bōro eo būruōm ilo am pokake naan ko aṃ im ṃool ñan eok ilo jeraaṃṃan ko aṃ. Kōmij jar kōn jabdewōt eo jañin leḷọk im ejjañin meḷeḷe, kwōnaaj kōmeḷeḷeik būruon. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj finance in an Enid, 50,000 bwe kwōnaaj kake finance ilo kajjojo allōñ. Finance in an Dallas, kwōnaaj kōṃṃan bwe en flow in money Irooj ñan paid off aolepen ta kein rej kōṃṃani. 30,000 ñan FIC, kwōnaaj kōṃṃan bwe en deḷọñtok. Letok idea ñan rein Irooj im rej jerbal. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en flow in money jān kajjojo jikin resources, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām bwe kōmin maroñ in support e vision in. Kōmij jar kōn aolepen finance kein an extension kein. 15,000 ilo Fayetteville, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kajjojo ri tōl ilo Fayetteville ren jet ri tōl ro renaaj ri tariṇae ilo aer tōmak eok im kalle ilo kajjojo ministry, kajjojo finance kein kwōnaaj kōṃṃan bwe ren lo leer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, koṃṃool, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kake ñan kōm. Im kōmij kaṃṃoolol eok. Amen. Amen. Jar kōn vision, 12,000 campuses, 120,000 attendance ilo Worldwide Vision, 500 campuses ilo Marshallese Vision, im 30,000 ri-jar. Jabōn Kōnnaan 25:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk ñan naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Kōrā in kaki Neba, kwōmaroñ ke tōl kōj ilo vision? Jar kōn vision. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs, kōmij bar itok iṃaan mejaṃ ilo jibboñōn rainin ñan am bar akweḷap ñan eok kōn vision kein aṃ Irooj Jisōs, bwe en jejjet ta in kwaar letok ioon rikaki rein jinem kab jemem Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn 1200 Irooj Jisōs, campus ko ijoko jabdewōt ilo peḷaakin laḷ in Irooj Jisōs. Ilo kajjojo wiik otemjeḷọk kwōnaaj bōktok an armej ñan lọmọọr. Kwōnaaj bōktok armej ro renaaj deḷọñtok kajjojo wiik ilo raan in service kein ñan aer itok im roñjake naan eo aṃ im mour kake Irooj, mour kake Irooj Jisōs. Kōmij kajjitōk bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo peḷaakin Amerika kein im aolep ijoko jabdewōt Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn 120 Irooj Jisōs, campus ko ijoko peḷaakin laḷ in, global Irooj Jisōs. Kōmij kajjitōk bwe ejjeḷọk men epen ñan eok Irooj Jisōs. Ejjeḷọk bar juon jikin kōm maroñ ilọk ñan e im koone im kajjitōk. Ak kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe men otemjej ko kōm naaj kajjitōk ilo etan Jisōs kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij claim e vision in an Doctor Marocco im Pastor Colleen Irooj Jisōs, bwe ilo naaj 2025 Irooj Jisōs enaaj dedeḷọk Irooj Jisōs. Kōmij jar barāinwōt im lewōj 500 campus ko an ri Ṃajeḷ. Jān Ṃajeḷ tok ñan aolepen Pacific Irooj Jisōs, ñan aolepen peḷaakin Amerika kein Irooj Jisōs, ijoko me elōñ ri Ṃajeḷ ie enaaj jutak kings. Kōmij tōmak bwe king enaaj ajeeded ilo peḷaakin laḷ in Irooj Jisōs. 30,000 ri Ṃajeḷ ro renaaj itok kajjojo wiik otemjej ñan jikin jar im ukōt mour kein aer im kōṇaan jerbal ñan eok. Jet ro kwōnaaj raise up er, renaaj raise to the top Irooj Jisōs, im kwōnaaj jilkinḷọk er bwe ren kōṃanṃan ankilaaṃ. Irooj Jisōs, kōmij tōmak bwe aolepen ijekein otemjej ilo peḷaakin laḷ in enaaj lōñ kings. Campus ko kajjojo ilo ijoko jabdewōt im rej aikuji jikin jar ko aer Irooj bwe ren dedeḷọk Irooj Jisōs, kwōnaaj kōṃṃan bwe en fulfill vision in an ri Ṃajeḷ. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn ke kwōj am ri jipañ. Kwōj bōktok armej jān eañ, jān rak, north, south, east, west. Kōmij claim e aolep brother kab sister rein aṃ bwe jet ro renaaj itok ñan jerbal in aṃ im renaaj barāinwōt kōṃṃane im diwōjḷọk im kōṃṃan bwe naan eo aṃ en ajeeded im kobrak aolepen laḷ in. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ naaj kōṃṃan bwe vision kein aṃ ren dedeḷọk. Āindein ij jar ilo etan Jisōs. Jen jar kōn building project. Sam 127 ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kālōk iṃweo, kalōk iṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Kajjitōk bwe Deacon Naṃo en itok im tōl kōj ilo jar kōn building project. Nōbar etaṃ Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Jisōs. Kajjitōk ippaṃ bar juon alen ñan armej rein rej aikuj building project Irooj Jisōs. O Jisōs, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, ta in kwōj kōṃṃane Irooj Jisōs. Kajjitōk ippaṃ bar juon alen Irooj. Kwōn letok ñan kōm mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ ilo am kajjitōk kōn building project Irooj Jisōs. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Hallelujah. Koṃṃool wōt. Amen. Jen jar kōn Doctor Morocco, Pastor Colleen, jar kōn Pastor Josh and Pastor Shannon, Pastor John and Jamie Warner, Doctor Janelle and Dallas team, King staff, Dallas bwe en juon hub. Barāinwōt jar kōn Pastor Dawson and Pastor Betty and Makita family, Marshallese staff, im rūkaki ro ilo kajjojo extension. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn rūkaki rein jinen im jemām Irooj. Koṃṃool kōn Doctor Morocco, Pastor Colleen, Lord, we lift them up this morning, Lord. We ask that, Lord, you be with them physically, emotionally, and spiritually, Lord. I pray for their leadership, Lord. I pray that, Lord, you continue to bless them abundantly, Lord, with the people that they have in their life. We pray for their staff, Lord. Ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāer, baaṃle in aer Irooj Jisōs, lewōj Pastor Josh, Pastor Shannon, the president of Kings, Lord. Ña ij jar bwe Irooj, every decision making will be from you, Lord. And we ask that, Lord, you continue to guide him in the leadership that he has, Lord. We call out every evil spirit, every devil's plan that is going to come and try to attack him in this position, Lord. And we ask that, Lord, you continue to give him your armors, Lord, and equip him with the armor, the armor of spirit, Lord. And we ask that, Lord, you be with him. Lewōj Pastor Jamie im John Warner, Lord, ilo Ozark, Lord, I pray that, Lord, you be with them and continue to be with their family, their kids, Lord, and the people in Ozark, Lord. Ña ij jar bwe Irooj kwōn, we lift up Dr. Janelle ilo Springfield, Lord. Ña ij jar bwe Irooj ilo staff rein an Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer im give her your strength, your knowledge and wisdom, Lord. And we ask that, Lord, you continue to use them, continue to be with them. Ij jar kōn King staff, lewōj Dallas Irooj, lewōj team in an Dallas Irooj, from the littlest to the biggest. Ña ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāer. Ij jar bwe Irooj ñe ankilaaṃ in Dallas in juon hub Irooj, I pray that, Lord, you give them signs and wonders, Lord, and continue to be with them. We also lift up Pastor Dawson and Pastor Betty Irooj, ijo rej pād ie, trip in aerro ilo ñan Ṃajeḷ Irooj, ña ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāer. Every decision, Lord, it will be for you and be with you, Lord. Ña ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāer. Leḷọk jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt Irooj, leḷọk kajoor ilo ānbwinnim Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj ilo aer travel Irooj, kwōnaaj pād ippāer ilo aer ettoḷọk jān baaṃle in aer. Ij jar bwe kwōn pād ippān Yugo Irooj, im Miko im baaṃle in an Irooj Jisōs. Patchen im baaṃle in an. Kyle im baaṃle in an ilo Dallas, Lord. Give you Joy and I, Lord, and our family, Lord. And I pray that, Lord, you be with us, Lord. Continue to be with bubu im jiṃṃa Irooj, kakajoor ānbwinnierro Irooj Jisōs. Pād ippān ajri rein ilo ṃweo Irooj. Ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāer Irooj. Lewōj erro Irooj Jisōs, Irooj, ijo rej pād ie Irooj Jisōs. Continue to bless them abundantly. Lord, anoint them, Lord. Give them fresh ideas and fresh anointing. Continue to use them, Lord, and mold them, Lord. I pray that, Lord, you continue to be with them in Jesus' mighty name. Jen jar kōn ministry. Ñe ewōr ministry kwōj lead e, ak assist, ak volunteer. Youth, security, music, men, Fabio, kōrā, usher, greeter, parking lot, bus, media, King's Kids, housekeeper, life group, ministry kein an Tulsa, attendance, attendance, attendance. Next Step, stewardship. Bar wōr ke? Music, media. Come on. Pastor Yoshi. Koṃṃool. Jar ijo kwōj pād ie. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Lewōj aolep ministry kein Irooj Jisōs, ña ij jar kōn leader im assistant im aolep rein rej involve ilo ministry. Ña ij lewōj ministry in an eṃṃaan, ministry in an kōrā. Ña ij jar bwe Anij kwōn letok ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, kōttōbalbal ko Anij kwōnaaj letok ioer im download ioer ilo aer kalimjek ta in kōmij kalimjeke Irooj, bwe enaaj wōr 100 aolep ilo ministry Irooj Jisōs. 100 eṃṃaan, 100 kōrā, 100 youth, 100 young adult, 100 ajri Irooj Jisōs. O, kōmij cry ñan Anij eo am emaroñ kōṃṃan men otemjej. Ña ij jar bwe kwōn letok ñan kōm new strategy, letok ñan kōm idea Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn kōttōbalbal ko Anij kwōnaaj letok ñan kōm āinwōt jet ri-tōl ro rej kea kōn armej bwe ren kōnaak im lōñ jikier Irooj Jisōs. Irooj, ña ij jar kōn ministry kein ilo Springdale, lewōj ministry kein ilo Fayetteville, ña ij jar kōn increase in multiply ilo Tulsa Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij ilo am jab likjab Irooj Jisōs. O, kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij, pād ippān aolep ri-tōl rein, letok ñan er kōṇaan, būruon kōṇaan ñan expand im extend Irooj Jisōs. O, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am jab likjab Irooj Jisōs. Ij lewōj bar juon alen aolep ministry kein, ministry in an parking lot, usher, greeter, keeper member of the house, Irooj Jisōs. Aolep rein rej itok, Irooj Jisōs, ren kōṇaan connect im involve, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn elōñḷọk volunteer, volunteer ilo kajjojo ministry, Irooj Jisōs, ioon youth rein, generation, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Come on, jar kōn cell group. Irooj Jisōs, kōmij jar kōn cell group. Ij jar kōn elōñḷọk cell, Irooj Jisōs. Ij jar kōn kajjojo ri tōl bwe en wōr kōṇaan in ilo būrueir ñan kōṃṃan bwe en wōr aer cell group, Irooj, im family cell, life group, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj Jisōs, ilo am jab likjab. Ij jar, Irooj Jisōs, bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jipañ kōm, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe family kein rej itok im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, en wōr kōṇaan kōpeḷḷọk kapijuknen ko aer ñan kōṃṃan cell group ak Bible study ilo kapijuknen, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Come on, jar kōn conference in ad epād iṃaan. Irooj, kōmij kotak conference in aṃ. Ña ij jar kōn conference in ilo July, Irooj Jisōs. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Eto aṃ ettōṇak kōn ta kein rej bōk jikier, Irooj. Irooj, kōmij jar kōn conference in aṃ. Ij jar kōn team in an conference, Irooj Jisōs. Ij lewōj rikaki rein jinōmam jemam. Ña ij jar kōn idea, Irooj. Ña ij jar kōn kōttōbalbal ko, Anij, renaaj kōṃṃan bwe conference in en pay off, Irooj Jisōs. Aolep men in aikuj renaaj bōk jikier, Irooj Jisōs. Lewōj aolep rikaki rein jān kajjojo extension. O Irooj, ilo aer kaketak armej rein im kōṃṃan bwe Anij ren pojak ñan iien in, Irooj Jisōs. Ij jar kōn guest speaker rein, Irooj Anij. Ij jar bwe kwōn door naan eo ilo būrueir ilo aer naaj itok im kaketak ānbwinnin, Irooj Jisōs. Ij lewōj kajjojo family bwe en bwe ñan er ilo jikin jokwe, en bwe ñan er ilo airline ticket, en bwe ñan er ilo car, Irooj, ak transportation, Irooj Jisōs. Ij lewōj conference in an eṃṃaan. Ij jar kōn conference in an youth. Ij jar kōn conference in an aolepen eklejia kein an King, Irooj Jisōs. O Irooj, kōmij jar kōn safety. Kōmij jar kōn kōjparok ioon ro rej pojak in travel, Irooj, ilo conference in, Irooj Jisōs. Ij jar kōn favor eo aṃ, Irooj. Kōpeḷḷọk kōjām ilo Airbnb, Irooj Jisōs. Kōpeḷḷọk kōjām ilo hotel, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn supply im aolep men in aikuj kein kōm naaj aikuji, Irooj Jisōs. Ṃōñā enaaj bwe, armej enaaj bwe ñan er, Irooj Jisōs. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ewōr ke enaaj nañinmej ilo jibboñōn rainin wōnṃaantak ñan ijin? Jekōṇaan joḷọk jidik iien im jar ippān ro rej nañinmej. Jabdewōt eo ej nañinmej, come on, wōnṃaantak ñan ijin eoḷap. Irooj ej pojak in kemour eok ilo jibboñōn rainin. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Jisōs, ña ij lewōj aolep rein rej nañinmej, rikaki im kōrā in rikaki, come on. Ña ij lewōj rein rej nañinmej ilo jibboñōn rainin. Ña ij jar kōn complete healing bwe en itok ioon kajjojo rein rej nañinmej ilo jibboñōn in. Uñūr kajjojo family kein. Uñūr kajjojo rein rej nañinmej. Metak ko ilo ānbwin bwe Anij kwōn bōkḷọk jān ānbwin, Irooj Jisōs. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. 2000 iiō remootḷọk kōn ri-pipit ko 39. Kwōj bōktok mour, Irooj Anij. Ña ij lewōj kōrā in rikaki Iota. Continue ilo aṃ kemour, Irooj Jisōs. Ḷōḷḷap in jemān, rikaki in jemām, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn Jitomu, Irooj. Jar bwe kwōn letok ñan e kajoor ilo ānbwinnin, Irooj Jisōs. Bōkḷọk aolep men ko rej pād ilo ānbwin im kōṃṃan bwe ānbwin in en nañinmej, Irooj Jisōs. Ña ij lewōj rein jet, Irooj, im raar request bwe kōmin jar kake er. Ña ij jar kōn complete healing bwe en itok ioer im kemour er. Uñūr kajjojo armej rein im rej nañinmej, rein rej tune in ilo jibboñōn rainin, ro ṃōttaer im family ko aer. Uñūr kajjojo rein rej nañinmej. Bōktok kemour, Irooj Jisōs. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Bōktok kemour ioon ro rej pād ilo hospital. Bōktok kemour ioon ro rej pād ilo kapijuknen. Ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Jisōs. Kajjitōk bwe aolep ren wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tu anmiiñ, tu anmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jenaaj rally ippān doon. Hallelujah. Ewōr jete ej tōmak kōn men in aikuj? Ij ba ewōr jete ej tōmak kōn men in aikuj eo an? Hallelujah. Naan ko an Anij reban oktak. Ej make kwaḷọk ilo naan kein an bwe eban likūt kōj bwe jen make iaad. Ña ikōṇaan bwe kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in. Eban likūt eok bwe kwōn make iaam. Meḷeḷein kwe im ña kōjro jab make iarro ilo men in aikuj. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ña ikōṇaan bwe kwōn jar kōn men in aikuj ṇe an armej ṇe ilo Tuanmiiñ, Tuanbwijmaroñ. Irooj Jisōs, ña ij lewōj aolep aikuj kein am, Irooj Jisōs. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Jibboñōn rainin kōmij rally ippān doon im kotak aolep men in aikuj kein am. Kwōj Anij in inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega, Irooj Jisōs. Kwōj Anij in kake, kwōj Anij eo eobrak kōn tūriaṃo. Im jibboñōn rainin kōmij koba ippān doon āinwōt juon eklejia, Irooj Anij. Kwōj lo am itok aolep jibboñ, Irooj, im kūr ñan eok kōn aikuj kein am. Kōmij kwaḷọk ke Anij kōmij jab maroñ, ak Anij kwōmaroñ. Im jibboñōn rainin kōmij kūr ñan eok im ñūr ñan eok im kajjitōk, Irooj Jisōs, bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon aikuj kein am. Irooj, ilo wiik in kwōnaaj kōṃṃan bwe en bwe. Ilo wiik in kwōnaaj kōṃṃan bwe en aolep kōttōpar ko am ren dedeḷọk, Irooj Jisōs. Ij lewōj aolep rein rej tune in im men in aikuj ko aer, family kein aer. O Jisōs,